Það er rúnar 2-0 sigur henni toppslagnum og þið farið með fjögurastega fórskot inn í seinni umferðinni í deildinni. Hvernig fannst þið liðið spila í dag? Við spiluðum ekkert sérstaklega góðan fótballsleik en við lögðum okkur mikla vinnu, vörðumst vel, lokuðum svæðum, lokuðum á blikana og svona lentum í smávesin í fyrirhálík fannst mér að loka ákveðin svæði en það lagast seinna leik og þeir breyttu líkum kerfi og þetta var bara heildina í fínu lagi, þeir fengu ekki mörg færi en áttu reyndar eitt algjört dauðafæri sem beitir vel frábærlega skalla frá Mikkelsen en öðru leiti finnst mér við eiga kannski hættulegu færi sérstaklega fyrirhálík og hefum hæglega getur verið komin í 2-0 í hálfleik en bránað með sigurinn fyrst og fremst og baráttunum. Þeir eru búin að vinna núna 7 leiki í rauðu deildinu og 9 leiki í rauðu heildina og verið nokkuð samfarandi í þessum stóru leikjum fyrir utan kannski fyrirhálíkinn á móti Val. Ertu bara ánægður með spilamennskuna öllum þessum leikjum? Já, ég meina, menn eru að leggja sér vinnu og hlaupa og berjast fyrir liðið sitt og erum með hjarta á réttum stað þá erum við með hörku góða fótboltamenn hérna innanborð sem geta unnið svona leikinn sem við gerum í dag. Óskar gefur mér þrumu skot sem hann þekktu fyrir og boltinn breytir mikið stefnu á leiðinni og hann skorar hérna mikilvægt mark fyrir okkur, gefur okkur 2-0, beitir VR í stöðunni 1-0 og heldur okkur inn í forustinni. Þannig að við erum með sigurvera í þessu liði, við erum með karakter í þessu liði og við erum með strákur sem vilja leggja sér vinnu og gera þetta saman. Og svo erum við frábærlega ungan drengi í miðverðinum og nýja leikmenn sem Alex Frey og Arthur Inga, strákur sem voru komið inn í þetta feskir og þeir hafa bara smóllið inn í þetta vel og bara mikil liðsandi og mikil karakter í þessum hóp og var virkilega gaman að vinna með þessum strákum. Þannig að þetta er bara heildarbragurinn hjá okkur er góður og við erum ánægðir með hana svona vel gengið. Talandi Alex Frey, hann fór út af henni fyrir áleik, virtist vera hnéð, er þetta alvarlegt heldur? Já, þetta lítur ekki vel út. Við erum óttumst að versta en vonum að besta. Þetta leit ekki vel út og við erum miklar áhyggjur af Alexi og munum fylgjast með hvað kemur út úr þeim rannsóknum sem hann þarf að fara í núna og því erum ekki vissum að það kannski skýrist í dag eða morgun en við þurfum að sjá vonandi sem fyrst vitum við hvað er. Finnur Orri ekki verið með síðustu leikjum, hvernig staðan á honum? Finnur á ennþá eitthvað í land, hann er búin að vera frá núna í rúman mánu og á sennilega 2-3 vikur í það að geta fara að spila og æfa á fullu með liðinu. Þannig að það er algjörlega óvíst hvað verður. Hann er ennþá að finna verki sem að hafa minkað töluvert en eru ekki kannski orðir eins og hann vill að þeir séu og við þannig að hann geti farið að hlaupa og sparka. Félagsskiptaglugginn er opið núna allan mánuðinn. Áttu vonað að sé bara lokaði ykkur eða gæti eitthvað komið inn og eitthvað farið út? Nei, ég var nú harða ákveðin því í dag og hef verið í allt sumar að við bætum ekki neinu við okkur. Ég er með frábæran hóp, ég er okkur slánaði með strákana en í ljósi meiðsla Alex í dag þá þurfum við kannski eitthvað að skoða okkur og sjá hvort við þurfum að styrkja okkur en við eigum líka frábæra stráka sem eru að láni í Leikni og víðar og Keflavík og sem að við getum hófað í en hérna við skulum sjá hvað það setur. Það var mikill hiti í leiknum í dag, fannst þér Blikarnir komast upp með sparka ykkur svolítið niður en svo Óskar var tekið niður hann að trekka á þess að það var eitthvað dæmt á það? Ég veit það ekki, það er svolítið hiti í okkur þjálfurunum á hliðalínunni og við erum æpandi og öskandi á hérna, fjórðardómaran, aðstoðardómaran og alla þarna í kringum okkur og oft sér maður þetta í sjónvarpinu að maður hefur kannski ekki alltaf rétt fyrir sér en jú, það er einhver skipti sem maður óanaði með og önnur, það finnst maður bara að skrýta þess ekki dæmt en þetta er bara erfiðleikur og dæmi, þetta er 2 hörkulið og þau voru að berjast bæði mér fannst dómararnir skila bara fínni vinnu og alltaf geta hérna gagnrýna þeirra störf. Þetta er erfiðleikur og dæmi, 2 hörkulið og mikil barátta og þá falla hlutirnir svona til skiptis.